翔くん。はい。You ready? あ、もう撮ってる? Yes. もうフット、もうフット、もうプッシュ、もうプッシュ、もうエナジー。I started singing that from TikTok and Shogo is stuck singing it as well. もうフット、もうフット、もうプッシュ、もうプッシュ、もうエナジー、もうエナジー、もうフットワーク、もうフットワーク。エナ。もうプッシュ、もうプッシュ、もうフット。もうエナジー、エナジー、エナジー。Can you stand up for a second? ちょっと立ってほしい。もうふと。なら相手じゃなくて。くっち。チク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 。ねえ。ねえチビちゃん。チビじゃないけどね。ビトは約 6.5 キロあります。皆さんのお家の猫ちゃん何キロですか。この動画が出るときにはきっと言ってると思うから、今日が9月。23日11時30分現在です。59万4000人ですね、チャンネル登録者。だからこの動画が出る時にはおそらく60万人いってるかなと思います。あと6000人。あ、すごい、ありがとうございます。60万人ちょっと早いけど。 Today we are going to do our first ever couple coordination. That's the Japanese word, couple coordination. I'm trying to think what it is in EnglishBut basically, we are gonna wear some outfits with different themes. It's the first time Shogo can join in. Hi. Normally when we do these videos, it's just me getting changed and Shogo's just watching. But this time, we can react to each other wearing clothes. Hi, なんと私の服までいただいちゃいました。シエンさん、ありがとうございます。And so, basically, what we're gonna do is Shogo's gonna get dressed in the kitchen. I'm gonna get dressed in the bedroom.And then we're gonna come out and meet each other. So there's like a few outfits in each category. But the five categories I'm going for are walk in the park, picnic, shopping in the city, family event, and date night. Passion this. Okay. So the first category we'll do is walk in the park.え、あ、ドア開けましょう。このドアから出てほしい。同じタイミングで。はい。Okay. I'm gonna get changed. もうエナジー、もうエナジー、もうフットワーク、もうフットワーク、もうエナジー。はい、OK です。じゃあ、3、2、1。公園デートです。かわいい。俺まだ全身見れてないんだよね。そうだよ、ミラーがない。どんな感じですか。カメラのこのあれから見よう。どうです、似合ってますか。Look at me. 楽しさがあるじゃん。なるほど。おお。Show the dress underneath. たらー。いいっすね。夏はこれだけでいい。おお。Oh, but I quite like it tucked in.This is cute. I like that. あまり見ないショーが tucked in。可愛げがある。I think これの方がなんか雰囲気マッチ。なんか空いてるジャケットとしては。OK、次は公園デートだけど、round two。あなたは次にこれ着ます。OK、行ってきまーす。はい。何お前毎回こっち来んの。 This time we are wearing 秋の色。秋っぽくなった。あ、いいねこれ。この散歩に行きましょう。おお。クラゲみたい。 OK、次 we are moving on to シティで買い物する。どのシティ？荻窪？銀座？そのシティによってだいぶ。東京。東京のどこ？東京の東京。東京駅ってこと？はい。おお。なんか良さそう。オフィポップ。3、2、1。はい。よし、買い物に行こうか。買い物に行こうか。好きなブランド何でも買ってあげるってなる。
どうです？この二人が街中歩いてたら皆さん声かけてね。アニメで不審者がここになんか物なんかここになんか売るはいはいはい、銃とかここに入れてるやつでしょ。日本だと裸のおじさんがそれもある、それもある。あなたやっぱロングコート似合うね。で買い物してる。でもやっぱモールちょっと暑いじゃん、はい、もうあっちあっち。だからドレスだけで持たす。タラン。俺いつもね、メルのね、荷物持ってる時ね、わざとメルの後ろをね、こう死んだ顔で歩くようにしてる。ひどくない？ That's not fair because he offers to carry the things and then he does a sad face. 次の買い物アウトフィット、これは着替えない、あんたそのまま待っていいよ。え？あ、そうなの？はい、じゃあ待ってます。え、携帯電池してあ、まあ、あらこれはグリーン。ラビンで真数の人じゃない。たらーん、こういうなんかおー、いいね。スタッフのドレスになる。使う？使わない。でもあの編集するの俺だからさ。いや、スクイッシュミー。結局何を使うかは俺が全て決めてる。Nice to meet you. Which dress did you prefer? いや、俺これ好き。そういうの。OK。ご飯食べいける。これで。はい。コース料理みたいな。The next one is 埼玉スーパーアリーナに井上尚弥の試合を見に行くコーデ。The next one is picnic。さっきあったじゃん。No, that was 公園で散歩。ん？OK、公園で散歩は動きがある。ピクニックはのんびり。ん？ Here you go。 俺は何？これピンクパンサーになるよ。遊び心のピクニック。3、2、1。それじゃあピクニックに行こうか。これめっちゃ似合うんだけど。あ本当に俺これ好きなんだけど、個人的に色に負けてない俺は。可愛いっすね。そう、これは遊び心がある。本当にピクニックだね。ピクニックちゃん。だからピクニックの高さになりましょうか。これは遊び心のピクニックね。はい。But I have one more picnic outfit. Okay. That's more trendy. 大人っぽい。Okay. Two, one.おお。たらーん。This picnic is more comfortable. なんかリラックスができる。But it's long sleeved and long dress, so it's not too cold. If you're sitting for a long time. Yeah. でもしこれで寒くなったらこれ着せてあげるみたいな。優しい彼氏がいて脱いでもらう。優しい。何これ。まあ、you can put your clothes back on. It's like this. Okay, next is 家族とのイベント。パジャマってこと？ So we have a really different idea of what 家族とのイベント is. In my family, when we have a family event, like a birthday party, Christmas, New Year, something that like the family comes together, it's a formal event. まあ、The 内容、the contents of the day is not formal, but the way you dress is normally like you wear something nice. Like a nice dress, nice clothes. うちの家族の集まりみんなパジャマだから。正月パジャマ、クリスマスパジャマ。みんなで家でのんびり過ごす会だから。ファミリーイベントの意味知ってます？これじゃあ寝にくいでしょう。俺これどう？どうです？My one has a pattern like this. It's kind of like soft things on it. I have one more option. もっとフォーム。ああ、じゃあ俺このままでいいね。メルタマはそうしよう。OK。OK、3、2、1。お、早い。
う少しフォーマルの あんた好きそうなドレス着た。でもちょっとカバンでちょっとカジュアルにした。 It's made of tweed So it's a bit more formal、うん、でもそれだとちょっと寒そうね。だから俺がこうやって上を着せてあげる。毎回脱いでそう、こんな感じで、これで汗かいてる。当たり前じゃん、ずっと着替えてる。汗かいてる。腰とか手入れてみ。思ったよ、次のシーンに行くって。もう少し時間ちょうだい。蹴るシーンだけ使うから俺に都合のいいように編集してやる。最後のテーマ、一番楽しみしてたのは二人きりの夜のデート。ホテルってこと？ああ、そういうことね。But now we're going to… なんでこっち見てる？ああ、はい、やばい、ちょっとプロ意識がずーっとこれやばい、そろそろ60万人にもなるのに登録者ちゃんとカメラ前の意識を持たないと。シンプルに面と向かって話してた。これあのバンコクで会社5つ経営してる人、はい、やり手のタイ人の社長。ダダーン。てか俺自分のことばっかで頭いっぱいだったけど、すっごいよくないこれ。ちょっとポストみたいな感じで、今日もあなたに録音。どうも、称号中村です。タイに5つ会社を経営してる。いやいや違う。はい、どうも、タイに会社を5つ行った。 And I really likeMatching my カバンです、これ。Like, I think it looks so nice. カバンが持つんだ。ごめん。ダダン。おっ、おっ、シッ。I have one more dress to wear. え？ Last dress! 俺は？じゃあ俺好きなの着てきて、戻っていい？ No. あらー、ほら！わー。これめっちゃマッチングじゃない？This one is also sparkly. キラキラがついてる。どうでしょう。どのコーデが皆さん一番好きでしたか。そこにちょっと窓がある。この窓。ただやっぱこれだと寒そうだから、こうやって。ダメ。今日ね、私たちが着てる服、ぜひ概要欄にありますのでチェックしてください。5,990 円までは 15% オフ、6,000 円以上は 20% オフのセールやってるそうなんで、皆さんぜひ買い物を楽しんでください。Thank you for watching and please subscribe to our channel and